Mbuya more? Mbarenge abare nomogoko ng'a ase ngoikera. Mbuya mono sana. Asante. Your Excellency, tiga ng'ire ribaga eri ngokaribishe bobasi goika ng'are. Buna abanto baminto baremereiri, naende nimaete ng'a kobwaikire aa, omochando oria bwe chifomu abanto baminto konya bamachire korema, nkoera ore. Tari bo? At least kera omonto aria okabwate efomu. Aya, Your Excellency buna toteneine aa, kwaigwete bakoboria ng'a chipara. Tari bo? Eeh, mong'anchere mbaerese, mong'anchere mbaerese. Chipara tari magoso aito. Ebudget yane na omoheshimiwa gavana oito nigo iga tore. Ebudget eria yaetete ekero yaye nkorosigwa ntwarenge ofisi. Naende obobasi goika ng'are ntwabwate para. Ebudget eye iga ntobegete chipara chiaito ang'e nane echio omogabana ngotoka gosaba Your Excellency otoche gaki bobasi goika ng'are otoroncherie chipara chiria. Epara eye teyari anyachuba riarang'a nere ase ebudget. Epara eye teya enamba keigamere nere ase ebudget. Epara eri yaito ya Nyamogetacho Isoke Mission nere ase ebudget. Chipara echi chionsi pi nateire chire nane nchire ase ebudget. Egento kende Your Excellency, obasi goika ng'are naende naki ekero okoigwa nyakorera moono, obasi goika ng'are nere eward yoka ebwate edispensary eyemo. Edispensary ekorokwa Masanga, naende abanto aba bare basoete nare bare over 30,000 Your Excellency. Igo ngogosaba Your Excellency, tochia okonya korigereria ebinto iga, origererie obasoete nare ase amang'ana ya chinyagitari. Tobegete enyagitari yaito ya Riobara for instance chibesa Your Excellency, tobegete enyagitari yaito ya Keumbu chibesa, echi chiranyare gokonya abanto baito babe basoete nare. Igo naende ng'ire ribaga erio Your Excellency ngokaribisha obasoekanere. Nimaete abanto mbabwate amang'ana amange ng'a obare akorwani omogabane. Tari bo? Obare ngorwani are omogabana? Mbuya mono. Bono ng'anchere rero mbae richibu. Your Excellency inche obare timbwati inse egi na government yago. Egento nkoboria Your Excellency ne implementation y'ebinto ebio bire ase ebudget. Egento for instance amang'ana aya ECD Your Excellency nimbere three ECD classes. Once ebinto ebi biakorire Your Excellency inche obare ninche ndabe omotang'ani gotera sana Simba netaya. Tari bo? Ntogotigera abwo? Aya. Eri ya Kisii. Ekero ogocha gochaka korwania bw'esegi, edifenda ogocha gotwara naende otari kogoswa noyokorokwa oware. Igo kesegi erachake Your Excellency, ong'e esegi na ong'e esegi yachakire, tokore egasi amo. Mbuya mono sana.